Diadív is muise clína agus tá muise glúirtlah faoin na cuaig chéadfa. Inniu bimidigh díriú ar an daracin sin éisteart. Úsaidir muid na clúasa le seo dhéanú. Clúas uile a hín a dó. Clúas uile I géisteart lá. Maithim ceol agus maithim glá. Clúas uile a hín a dó. Nes, bunaigh sibh si tríalas. Cé waithinn sibh sin? An waithinn sibh módú ag tapan? No, na héanatha ceol sna crin. No beidir gur waithí codigah an chlua. Nes, clúd ag íomhar gluasa a hín a dó. Nes neall maith géisteart lá. Jimíonn ceol agus Jimíonn glá. Clúas uile a hín a dó. Táir gluasa agus an éisteart thar a táhairt a dúin. Maithim muid cogair, fuamanna, trop agus calan. Má chlúdaíonn muid ar gluasa, ní waithinn muid rud ar bí. Mar sin, conaigh fáscailte iad agus bíigh géisteart.